Helo, fe yw'r Fflur Awst a fi'r llywydd yn Undeb myfyrwyr Bangor. Be ni eisiau gwneud oedd gadwch chi gyd o bod be fi wedi bod yn gwneud dros y 7 wythnos diwethaf, felly nes i dechrau gwaith 7 wythnos yn ôl. A yn y cyfnod yma, fi wedi bod yn hyfforddi, fi wedi bod bant yn cwrdd â pobl mewn prifysgolion eraill o Sabb eraill a gweld be maen nhw wedi bod yn gwneud. A ymysg hyn i gyd, fi hefyd wedi bod yn trefnu ar gyfer y flwyddyn i ddod. Felly be ni moyn wneud oedd gadwch chi bod beth sy'n dod lan. Un o'r prif bethau fi eisiau gwneud blwyddyn yma yw gweithio ar trawsnewid y cwricwlwm. Felly, ar y foment, mae'n aml yn wyn, yn cael ei ddysgu o persbectif Ewropeaidd neu Prydeinig yn unig, ac mae'n gallu bod yn heteronormatif iawn. Felly, fi eisiau gweithio arno fe i ddatblygu fe, felly bod mwy o bobl yn gallu uniaethu gyda'i cwricwlwm a felly gyda'i addysg. Yr ail brosiect fi'n mynd i fod yn gweithio arno dros y flwyddyn yw codi hyder o amgylch materion yn wneud gyda rhyw, a mae hwn yn mynd i fod yn rhan o prosiect mae'r tîm i gyd yn gweithio arno. Nawr, be ni eisiau gwneud yw codi hyder gyda pethau fel ni'n siŵr bod chi'n gwybod sut i fod yn saff, sut i fynd i cael eich hun di checio, ond hefyd ni'n mynd i fod yn gweithio ar rhywbeth o'r enw cliteracy. Nawr, mae'n symudiad naeth ddechrau yn America, a mae ei gyd am dysgu chi sut i fod yn hyderus a sut i gymryd reolaeth o'ch bywyd rhywiol. Y trydydd prif peth ni'n mynd i fod yn gweithio arno dros y flwyddyn yw materion yn ymwneud â etholiad Llywodraeth Cymru, felly bydd yr etholiad yn mis Mai o 2016. Nawr, be mae rhaid i ni wneud fel Undeb myfyrwyr yw gwneud siŵr bod myfyrwyr yn cyfrestru bleidleisio, ond yn fwy pwysig na unrhyw beth yw mae rhaid i ni siarad gyda chi mwyn creu manifesto. A wedyn, bydd y manifesto yma yn rhywbeth dyn ni'n defnyddio i siarad gyda'r pobl sy'n redeg am y Llywodraeth a gyda'r Llywodraeth ei hun, i wneud yn siŵr bod nhw'n gwrando ar y materion sy'n bwysig i myfyrwyr. Felly, beth arall dwi wedi bod yn gwneud? Fi wedi bod yn mynd i lot o gyfarfodydd, ond maen nhw yn talu ffordd a mae pethau yn newid yn y cyfarfodydd. Felly, enghraifft, fi wedi bod yn mynd i cyfarfod o'r enw Internal Communications. Nawr, dwi ddim yn swnio yn exciting iawn, ond beth sy'n dda, beth sy'n dod allan ohono fe, yw gobeithio yn mis Medi ymlaen y byddwch chi yn gweld bod llai o e-byst yn cael ei anfon atoch chi heb ei angen. Felly, yn ola, dwi eisiau pwysleisio bod Undeb myfyrwyr yma i chi. Felly, gwnewch yn siŵr bod chi'n dod i siarad gyda fi, ffonio, Twitter, Facebook, Ebost, unrhyw beth. A allwch chi gysylltu gyda fi o ran ymuno mewn yn rhywbeth dyn ni'n wneud. Does dim o'r prosiectau dyn ni'n redeg yn gallu gweithio heb cefnogaeth y myfyrwyr, achos mae rhaid iddyn nhw fod yn rai sy'n dod o fyfyrwyr. Ond hefyd, os oes yna rhywbeth dyn ni ddim yn wneud a chi eisiau gweld ni'n wneud gwnewch yn siŵr bod chi'n dweud ni. Diolch yn fawr iawn i chi.